Ni 21, na pawlpi na hutna. Note pen Kha Siangtho tungtawnin kilemna tawh hong kipehkhawm ahih manin tu-a bangin na omkhop suak theih nadingun na hih theih zahun hih un. Efesa a lian 4 a neu 3. A diakdiakin na nuntakna uh itna kimakaihsak le uh cin, tua panin pawlpi bup zong kithutuahna cingtak tawh omkhawm ding uh hi. Kolose a lian 3 a neu 14. Na pawlpi kipumkhatna hut ding pen nang sep ding nasep hi. Pawlpi sungah kipumkhatna thupi mahmah ahih manin Thuciam Thak sungah vantung thu le hell thu sangin tua thu mah lim bulphuh zaw hi. Pasian in eite pumkhat hihna le khat le khat kithualna i sinkhak ding nakpi-in hong deihsak hi. Kipumkhatna pen kilawmtatna thagui hi. Susia lecin Khrist pumpi sung pan a lungtang a lakhia na hi hi. Kipumkhatna thu pen Pasian in eite ama pawlpi sungah nuntakna i sinkhop zia ding hong gelsakna ah a laigil a phungpi hi. Kipumkhatna tawh kisai i etteh ding lim bulpi pen thumgawm Pasian Trinity hi pah hi. Pa, Tapa le Kha Siangtho hih teng thum pen pumkhatin kigawm bit uh hi. Pasian mahmah pen a suplawh ngam itna, kiniamkhiatna tawh midangte masakna le kithuhualna harmony cingtak cih thute etsakna lim a hoih pen hi. Leitung nu le pate mah bangin vantunga i Pa in eite a tate khat le khat kilem diamdiam ah i om pen muhnop hong sa mahmah hi. Jesu in amah a kimat ma a hun neihsun a om lai sungin eite kipumkhat nadingin lungsim khempeuh sungkhia in thu ngen hi. Gimna a thuak hun sungin a lungsim sungah thupi pena a ngaihsut pen eite kipumkhat nading thu hi. Tua in kipumkhatna thu bangzahin thupi cih hong lak hi. Pasian adingin leitungah a pawlpi sangin a manphazaw bangmah dang om lo hi. A pawlpi adingin man a sang pen na pia a, tua mah bangin pawlpi a kihut ding a diakdiakin pawl kikhenna, thubuaina le thu kihual lohna cihte pana piang a suksia kisiatcipna panin hut ding deih hi. Pasian innkuan sunga sungmi khat na hih leh na kilawmtatna na neihna munah kipumkhatna na hut ding pen na vaipuak ahi hi. Na pawlpi sung le thu um mi khempeuhte kikalah kipumkhatna a kemcing ding, kilawmtatna a hu ding le kithuhualna a khangsak dingin Jesu in nang vaipuak lianpi hong ngap hi. Lai Siangtho in kilemna tungtawnin kha kipumkhatna na kepcing zawh nadingun na hih theih khempeuh hanciamin hih un ci hi. Hih thu bangci sepkhiat theih ding i hi hiam? Lai Siangtho in zatpah theih dingin sepzia hong hilh hi. Khatna ah i kibat lohnate mitsuan loin i kibatnate mitsuan in. Paul in kithuhualna a piangsak ding thute le khat le khat gamtatzia a khangtosak ding thute limtakin bawl ni ci hi. Thu um mite hihna tawh eite in Topa khat, pumpi khat, tuiphumna khat le itna khat bek i neikhawm hi. Tua mah bangin a mala i simkhiat theih i kibat lohnate sanga a thupi zaw pek tham thute ahi hotkhiatna thu, nuntakna thu, mailam hun thu cihte a kibangin i neikhawm hi. I bulphuhpi ding pen hih thute hi a, i kibat lohnate hi lo hi. Sungpua melpuakzia, personality khankhiatzia, background, minam, race, ukzia, deihzia, preference cihte a kibang lo a hong neisak pen Pasian ahih lam le tua i kibat lohnate kithuak siam ding cih ciang bek hi loin tuate thupi lakin limtak zatkhop ding ahih lam i phawk hamtang ding kisam hi. Pasian deih pen kipumkhatna unity hi a, mel le sa kibatna uniformity hi lo hi. Kipumkhatna thu mah masakin kibat lohnate hanga a kikhenkham i hih loh ding thupi hi. A thupi pen thu ahi, Khrist in eite hong it ahih mah bangin eite zong khat le khat i ki-it ding cih le eite khat ciat ading le a pawlpi adinga Pasian gelsa a ngimna thungate i cinsak ding cih mah mitsuanin i neih det ding kisam hi. Thubuai cih pen a thuneu zaw thute Lai Siangtho cih danin ci lehang kiselna a piangsak thute ah i lungsim i koih zawk lam hong lak lim khat hi thei gige hi. Sungpua melpuakzia, ukzia, deihzia, thu le la kaihzia, omzia, tatzia le sepzia bawlzia cihte tungah i lungsim i koih masak ciangin pawl kikhenna piang den hi. Ahi hangin khat le khat ki-it ding cih le Pasian ngimnate cingsak ding cih thu mah i masak ciangin kithuhualna hong gahkhia hi. Hih thu tawh kisai-in Paul in pawlpi sungah pawl kikhennate a om loh nadingin kithuhualna taktak omsak un. Note lungsim kikhatin ngaihsutna le ngimna ah na kipumkhat nading uh kong thum hi, ci hi. Nihna, a taksuak thei ding thute lamen in. Kilawmtatna taktak bangci dan hi ding cih Pasian ngimna na theihkhiat ciangin tua a hoih pen ding thu, ideal, le na pawlpi sunga a piang taktak thu, real, hih thu nih a kikhaihna gap huhau in kilungkia ziau thei hi. Himah taleh pawlpi cih pen a cingtak lohnate kawmkal mahah i it veve ding kisam hi. A piang taktak thu mawhmat kawmin a hoih pen ding thu lunggulhna pen picin lohna lim hi. A langkhatah a hoih pen ding thu ading hanciam lopi-in a piang taktak thu ah lungkim ziauna pen nop omna hi leuleu hi. Picinna cih pen vaihaksate tawh nuntak khopna hi. Thu um midangte in nang hong lungkiasakin hong khiasuk ding uh a, ahi zongin tua pen amau tawh kilawmtatna neih nawn loh nading paulapna in zat ding hi lo hi. Amaute innkuan kikhat bangin hong gamtat loh laitak nangawnin na innkuanpihte mah hi veve uh a, amau tawh loin na kalsuan suak thei kei ding hi. Tua cih ding hi lo zaw in Pasian in khat le khat tungah lungduai unla, na ki-itna uh hangin khat le khat khialhnate kitheisiam un hong ci hi. Mite in thu tuamtuamte hangin pawlpi tawh kisai muhzia a man lo nei thei uh hi. Tuate gual le hang sau mahmah kha ding hi. Thubuai, lungsim natna, tungtham kineihna, kithusim lohna, lungsim tangtoina, thukhun ultungsakna le mawhna dang tuamtuam cihte kihel hi. Tuate hangin lamdangsak ding le patauh ding sangin pawlpi cih pen ei mahmah a kipan mawh nei taktak mite i omkhopna mun ahih lam i phawk ding kisam hi. Mawh neite i hih manin eite khat le khat, khat veivei sawm lopi-in ahi zongin, khat veivei sawm ngiatin ahi zongin lungsim nat nading i kibawl thei hi. Tua bang hi phial taleh pawlpi nusiat ding sangin pawlpi sung mahah omin a hi theih tawpin i sepkhiat ding kisam hi. Gamtatzia le kilawmtatna tha theih nading lampi pen kilemkikna hi a, taimangna hi lo hi. Lungkim lohna ahi kei leh muhzia man lo khat neih lian le pawlpi nusiat pahna pen picin lohna lim khat hi. Pasian in nang na hi a, midangte ahi zongin hong hilh nop thute nei thei hi. Tua banah pawlpi cingtak sinsen cih bang om lo a, i taisan nading mun om tuan lo hi. Pawlpi kim in amau thanemna ciat le buaina ciat nei tek uh hi. Pawlpi dang khatah tai lecin a sawt loin na lungkia veve ding hi. Groucho Marx a kicipa in sungmi khat a hong sang ding kipawlna club a kici peuhmah khat nangawn ah ka lut kei ding hi ci ngei a, tua kampau tawh minthan lawh zawzen hi. Nang hong lungkimsak zo ding zahin pawlpi khat hong cingtak hileh tua a cingtakna hang mahin nang zong sungmi hihna pan hong kinawlkhin kha ding hi. A hang pen nang cingtak lo na hih man hi. Galpi nihna hun sung Germany gamah Nazi a kicite a thahat lai-in tua Nazi kumpi gilote langpanna hanga thahlup a thuak pawlpi sia Dietrich Bonhoeffer in nuntak khopna Life Together cih thulu tawh kilawmtatna thugentelna laibu khat gelh hi. Tua laibu sunga a genna ah aman i tualsung khua pawlpi tungah muhzia man lo i neih pen thuhoih khat hi. A hang pen tua in cingtak dinga i kilamet khialhnate beisak ahih man hi ci hi. Pawlpi khat i it theih nadingin tua pawlpi a cingtak ahih kul ci-a muhzia man lo i neih pen paikhia baih lehang i kineihkhemna zong hong bei baih dinga, eite i vekpi-in cingtak lo i hih lam i kithei baih ding hi. Tua pen khua le tual taktak khat hong kipatkhiat nading thu ahi hi. Pawlpi kimah a cingtak mite tawh kisai lo, hih mun pen mawh nei mi, hehpihna a kisam mi le a khangcing nuam mi ahih lam uh a kithei mite ading bek hi cih laisuan khat kisuang hileh hoih ka sa hi. Bonhoeffer in Khristian kilawmtatna munah sinkhak kician le phattuamna gina ngah loin thanemna, upna neuna le haksatna cihte bek i tuahkhak laitak nangawnin tua kilawmtatna hangin lungdam kohna nisimin i neih kei leh a langkhat leuleu ah a thupi bangmah om lo, a gina bangmah om lo ci-in i phun i tau thapaih leh kilawmtatna hong khangtosak ding Pasian mun a pia lo ihi hi ci hi. Thumna, mawhsak ding sangin thapiak ding sawmzaw in. Vai khatah va kihelin na i va sepkhiat ding sangin a nawl khatah khut zepin midangte ading na a semte va kikawkkawk zaw thei hi. Pasian in eite a kimawhsak lo ding, a kitehkak lo ding le thu a kikhen lo dingin tamveipi hong phawng hi. Thu um midang khat in upna taktak le deihsakna takpi tawh a sepkhiat khat na va mawhsak ciangin tua pen Pasian thu vaihawmna a va nawngkaisak na hi hi. Midang khat i nasemte a mawhsak dingin nang thuneihna bang om mawk ahi hiam? Amaute in hoihtak sem le sem lo cih pen amau Topa bekin khensat thei hi. Paul in zong ki-apzia i kibatpih loh thu um midangte tungah thukhenna ahi kei leh etneuna i neih loh ding thu hong hilh hi. Tua ahih leh bang hangin na sanggampa sepkhiatnate mawhsakin a thupi lo dan khatin suah na hi hiam? Ni khat ni ciangin i vekpi in thu hong kikhen ding hi. Tua pen midang khat i ciangtanzia ahi kei leh eima ciangtanzia nangawn tawh zong hi lo dinga, Khrist ciangtanzia tawh hi ding hi. Thu um midang khat ka mawhsak simsimin thakhat thu in thu li hong piangkhia hi. Pasian tawh kilawmtatna ka taisuah hi. Ka kiphatsakna le ka pangpatna ka lakkhia hi. Pasian thukhen dingin kei le kei ka kikihta hi. Pawlpi kilawmtatna ka susia hi. Tua hi a, mawhsak nopna lungsim pen siahuai mahmah hi. Lai Siangtho in Satan pen i sanggamte a ngawhpa ci-in min vawh hi. Pasian innkuan sunga sungmite ngawh ding, phunsan ding le mawhsak ding cih pen dawimangpa nasep hi. Tua bang i sep simsimin Satan nasep a va seppih ihi hi. Tua hi a, na mangngilh loh ding thu ah Khristian dangte cih pen amau tawh kithukim loh thu tampi a om phial zongin na gal taktakte hi lo uh hi. Thu um midangte mawhsakna i beisak hunte pen i kilawmtatna sunga kipumkhatna lamtoh nadinga i zathuai hunte hi. Lai Siangtho in i hatna khempeuh khat le khat kilem nading thu ah zat ding kithukim ni. Thapiakna kammalte tawh midangte huh un. Mawhzonna tawh amaute niamkhiat kei un ci hi. Lina, kigensiatna ngaih ding pel in. Kigensiatna cih ciangin buaina khat sungah ahi a, phelsiangna sungah ahi zongin kihelna nei lopi-in thu le late gensawn cihna hi. Kigensiatna hoih lo ahih lam thei na hih mah bangin na pawlpi na hutnop le kigensiatna na ngaih ding hi lo hi. Kigensiatna ngai cih pen van kigu khat a sang tawh kibanga nang zong a kibangin a mawh a khial hong suaksak hi. Mi khat in nang kiangah mi gensiat ding hong sawm ciangin thu na gen ngam nading tha la inla, hehpihna tawh hong gen nawn dah in. Tua thu ka theih loh hang phamawh kei. Na gensiatpa tungah hoh, tua thu na siang gen nai mah hia ci in. Nang kianga mi hong gensiate in nang thu le la zong hong gensia ding uh hi. Amaute pen muanhuai lo hi. Kigensiatna na ngaih leh Pasian in nang pen thubuai a phuang hong ci ding hi. Thubuai a phuangte in thubuai a phuangte thugen ngai uh hi. Hih mite pen amau vai bek a ngaihsun pawlpi sukham mite ahi uh hi. A dahhuai thu ah Pasian tuuhonte sunga piang liamma lianpite pen ngiate kiang pan hi loin tuudangte kiang pan hizaw hi. Paul in khat le khat kine-in kilawmtatna a susia sasial ne Khristiante tawh kisai-in galphawnna hong pia hi. Hih banga thubuai a phuangte pelhuai hi ci-in Lai Siangtho in hong hilh hi. Kigensiatna in thusim teng kilangsak hi. Tua hi a, a mawk ciakciak mite tawh kithuah kei un. Pawlpi sung ahi kei leh belpawl neuno sunga thubuai khat a manlang thei pena beisak nading lampi pen tua banga mi gensiasiate itna lungsim tawh va maingatin a khawl nadingun khohna hi. Solomon in a kuang thei van le na a om loh manin mei mita kigensiatna a khawl ciangin buaina veng hi ci hi. Ngana, thubuai phelsiangna tawh kisai Pasian sepzia zat kisin in. A beisa khenpi sunga i gen thukhunte banah Jesu in zong dawl thum kihel a theih ol sepzia khat hong pia hi. Thu uppih mi khat in na lungsim hong natsak leh ama kiangah pai inla va gen in. Na nih un kisiang gen un. Hong san theih leh lawm khat a ngah na hi hi. Hong san theih kei leh hong theihpih mite mai-ah thu le late siang pai thei zaw ding cihna tawh midang khat le nih zawn inla khatvei hanciam kik in. Hong san theih nai kei lai leh pawlpi tungah ko in. Thubuai hun sungin na thubuaipih minu mipa kiangah itna tawh hangtakin thuman gen ding cih sangin a kisai lo midangte kiangah va phunciak ding pen noptuak zaw thei hi. Tua ci lehang thu le late siasuak zaw hi. Tua sangin na buaipih minu mipa kiang tekah paipah ding kisam hi. Aituama kimaingatna pen kahlei a dawl masa ding hi den ahih manin a manlang theithei in va kimu in. Note nih kia tawh thu le la na siansak zawh kei uh leh dawl nihna ah buaina thu a man bangin hong theihpih ding le kizop kituahna hong puahphatpih dingin mi khat le nih zawn in. Tua pipi mahin na langpa a lungkhauh lai veve leh bang cih ding na hi hiam? Pawlpi tungah ko dingin Jesu in hong gen hi. Tua khit nangawnin na langpa in hong san theih kei leh tua mipa pen thu um lo mi bangin ngaihsun in. Ngana, na pawlpi siapa le makaite panpih in. Makai cingtak kuamah om lo hi. Himah taleh Pasian in makaite tungah pawlpi kipumkhatna a kemcing dingin vaipuak le thuneihna pia hi. Mite kikalah buaina a pian hun sung pen amau a dingin kuama lungdam nading ahi lo nasep a sep hun uh ahi hi. Pawlpi siate lam panin nasep nuam ahi het lo, lungsim a na, thubuai a nei, a picing lo, pawlpi mite kikala palai nasep a sep hun uh tam mahmah hi. Jesu nangawnin a sep zawh loh nasep ahi mi khempeuh lungdamsak ding cih a piang thei lo nasep khat amaute tungah kiguan hi. Ei a ding na hong sepsak mite tawh i kizopzia ding Lai Siangtho in kiteltakin hong gen hi. Na siate, na makaite limtakin dawntuah un. Hong thuhilhna uh mang un. Amaute in note nuntakna thu omziate hong vil den uh a, Pasian thupiakna khauh nuai-ah na sem uh hi. Amau makaihna sungah noplohna a pian nading hi loin lungdamna a pian nadingin ma pang un. Bang hangin amau ading thu le late a haksat zawk ding ut laizang ding na hi hiam? Ni khat ni ciangin Pasian mai-ah pawlpi siate ding ding uh a, nang hong vilzia, hong cinzia uh tawh kisai-in gentelna nei ding uh hi. Amaute in gentelna a nei kik hamtang ding mite bangin note hong vil, hong cing ding uh hi. Tua mah bangin nang zong na makaite nung bangzah ciang zui cih thu Pasian mai-ah gentelna na nei ding hi. Lai Siangtho in kilawmtatna sungah pawl khenkham nuam mite bangci makaih ding cih tawh kisai-in pawlpi siate tungah hilhcianna kitel mahmahte pia hi. Pawlpi siate sep ding pen kiselna pelh ding, hong langpangte a kikhel nading thu ngetsak kawmin amaute thunem tawh hilh ding, thusel a hatte tungah phawnna pia ding, kithuhualna le kipumkhatna dinpih ding, makaihna a thusim lo mite tai ding le pawl khenkham nuam mite in phawnna nih vei dong hong awlmawh kei uh leh amaute pawlpi sung pan lakhia ding cihte hi. Makaihna tawh eite ading na hong sepsak mite i pahtawi ciangin kilawmtatna a hu i hi hi. Pawlpi siate le makaite pen eite thungetsakna, thapiakna le itna cihte kisam uh hi. Note thumanna dungzui-in hong hanthawn dingin le hong lamlak dinga vaipuak a kipia, note adinga nakpi-a na a sem na makaite uh pahtawi un. Amaute zahtakna le itna tawh tuamcip un, ci-in eite thu hong kipia hi. Na pawlpi kipumkhatna a hu ding le a khangsak dingin vaipuak nei na hihna thu kong theisak nuam hi. Na vaipuak na thaneih zahin la inla sem lecin Pasian hong lungkim ding hi. Tua pen nasep a baih khat bel hi sam lo hi. Khat veivei nang ading ahi lo, Khrist pumpi adinga a hoih pen ding cihna tawh nasep ding a kul hun, midangte tungah amaute masak zaw na hihna na lahkhiat ding a kul hun cihte om ding hi. Pasian in eite pawlpi innkuan khat sungah hong koihna zong tua hang mah hi a, angsung masak lohna i kisin nading ahi hi. Khua le tual sungah thu i gen ciangin kei ci loin ei i cih ding, kei a ci loin ei a i cih ding kisam hi. Pasian in no phattuam nading bek ngaihsun kei un. Khristian dangte le amaute ading a hoih pen thu mah ngaihsun un, hong ci hi. A kipumkhat pawlpite Pasian in thupha pia hi. Saddleback pawlpi sungah pawlpi mi khempeuh in thuciamna khat nei-in min thuh uh a, tua sungah ka kilawmtatna uh a kipumkhatna ka hu ding hi cih kiciamna khat kihel hi. Tua hangin zong pawlpi in kilawmtatna a sukham ding thubuai bangmah tuak kha ngei lo hi. A thupitna ah tua pawlpi pen itna tawh kidim a kipumkhat kilawmtatna ahihna hangin mi tampi tak tua pawlpi sung mi ahih ding ut uh hi. A beisa kum 7 sungin pawlpi in thu um mi thak 9,100 val tuiphumna pia hi. Pasian in thu um naungek honpi khat a suahsak nop ciangin nau suah nadinga khualum a hoih penna pawlpi mah zong pah hi. Na pawlpi innkuan a khualum tuam nading le itna tawh a kidim semsem nadingin nang pumpi mahmah tawh bangteng na sem hiam? Khua le tual sungah itna le kisaihpih ding mun khat a zong mi tampi om hi. A taktakin mi khempeuh itna kisam uh a, zong ngah nuam uh ahih manin tua mite in na pawlpi sungah khat le khat mantakin ki-itna, khat le khat kidon kikepna a om lam hong thei le uh munawng om nawn lo zah dongin hong lut ziahziah ding uh hi. 21 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna. Lungngaih ding thu. Ka pawlpi kipumkhatna hut ding pen kei vaipuak hi. Phawk ding khawkneu. Kithualna a piangsak ding thute le khat le khat gamtatzia a khangtosak ding thute limtakin bawl ni. Roma lian 14 a neu 19. Ngaihsut ding thudotna. Ka pawlpi innkuan sunga kipumkhatna hut nadingin tu lianin ka pumpi tawh bangteng sem ka hi hiam?